Pakita niyo mga paa niyo, be. Go. Yung paa, gusto ko yung paa. Yung paa talaga. Go! Pre!